Уӕ хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло архайдта регионты райрӕзты фӕдыл хицауады президиумы ӕмбырды. Бӕстӕйы хицауады уӕнгтӕн радзырдта регионы национ проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй. Юлиана Кантопаула сӕххӕст кодта йӕ бӕллиц. Ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы бафтыдысты социалон контракты руаджы сфӕлдыстадон ног куысты тыххӕй нӕ программӕйы. Ног фӕлтӕр кӕй нӕ рох кӕнынц уыцы бон, кӕй нӕ рох кӕнынц ветеранты, ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыдзӕни. Уӕлахизы бал гом арвы бын се ппӕтӕн дӕр уарзон ӕфсӕддон зарджытӕ кодтой республикӕйы сфӕлдыстадон къордтӕ. Ӕрыгон артисттӕ ма адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой аив кафтӕй. Национ ӕмӕ федералон проекттӕ инфраструктурӕйы объектты райрӕзт, национ исбонады фонды программӕтӕ. Сергей Меняйло видеобастдзинады руаджы архайдта регионты райрӕзты фӕдыл хицауады президиумы ӕмбырды. Амыдта бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Марат Хуснулин. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны дарддӕр кусдзысты фараст нацпроекты райрӕзтыл. Уый тыххӕй бюджетӕй рахай кодтой 8,5 миллиард сомы. Федералон бюджетӕй кредиты хардзӕй та аразынц, цалцӕг кӕнынц 12 объекты. Абон ма Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы адӕмон артист Александр Калягинимӕ. Ныхас кодтой аивады райрӕзт ӕмӕ бӕстӕйы театралон архайджыты цӕдисы ӕмгуыстадыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ егъау куыст цӕуы бӕстӕйы иунӕг чи у, уыцы бӕхты театр Нарты-йы ног уддзӕф бауадзыны фӕдыл. Фидӕнмӕ пълӕнтты ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры рацарӕзт. Уыцы иу рӕстӕг ма регионы цӕттӕ кӕнынц хъӕугӕ специалистты. Фӕстӕдӕр Александр Калягин сарӕзта пресс-конференци Уӕрӕсейы театралон архайджыты цӕдисы сӕрдар, Мӕскуыйаг театр «Эцетерайы» аивадон разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй цӕттӕ у регионӕн баххуыс кӕнын театралон аивады райрӕзты хъуыддаджы. Ныхас ма цыд ныгуылӕн бӕстӕты рдыгӕй санкциты аххосӕй артисттӕ цы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уыдоныл. Радзырдта, Уӕрӕсейы ног регионты театралон цард фӕстӕмӕ йӕ къахыл куыд лӕууын кӕнынц, уый тыххӕй дӕр. Ныридӕгӕн уым фадат ис цӕдисы рӕнхъытӕм бацӕуынӕн. Александр Калягин фембӕлд Уырыссаг академион театры коллективимӕ, бабӕрӕг кодта Евгений Вахтанговы хӕдзар-музей. Куыд ма фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕнд кӕны театр «Эцетерайы» гастрольты планмӕ Дзӕуджыхъӕуы бахӕссын. Ладно. Смотрю на ваше здание, через центр поехали, по старому городу поехали. Я вот, ну, хорошо бы, мы тут были, но вот думаю, прекрасно, если мы еще раз приехали сюда. Вот и все. Вот эта мысль у меня родилась. И я хочу, чтобы она, раз родилась, чтобы она уже реализовалась в полной мере. И я очень рад, что у вас театральный зритель, у вас такое количество театров здесь, и филиалы, и так далее, и тому подобное, что просто можно гордиться этим. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕг куыд ахицӕн ӕмӕ фидӕны ацы афонмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады цӕттӕ кӕнӕн мадзӕлттыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ Дзанайты Барис. Ацы мадзӕлттӕн радих кӕндзысты 660 милуан сомы. Специалисттӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной 196 хъармгӕнӕны, 244 километры хъармдӕттӕн, 789 километры дондзӕуӕн, 511 километры хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн ӕмӕ 21 километр электрон тыхдӕттӕн хызӕгтӕ. Семӕ ма 1500 бирӕуӕладзыгон хӕдзары афтӕмӕй. Дзанайты Барис ма уӕлдай ӕргом аздӕхта Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты дондӕттӕн ӕмӕ дондзӕуӕн хызӕгты рацарӕзтмӕ. Ацы аз алы къӕпхӕнты бюджетӕй сног кӕндзысты коммуналон инфраструктурӕ, Алагиры дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ раивын ӕмӕ ног донцъирӕн лӕс скусын кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны арӕзтадон ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады комплексы дарддӕры райрӕзты фарстатыл Сергей Меняйло ӕрныхас кодта бӕстӕйы президент Владимир Путинимӕ. Отопительный сезон, который завершен 2022-2023 год, мы вот по докладам слышим, что тоже прошел довольно-таки спокойно, и в этом, наверное, заслуга всех нас. Мы сейчас вступаем в другую зону, 2023 и 2024 годы. Должны подойти все вместе к решению этих вопросов. И я призываю всех, значит, и надзорные органы, совместно, комфортно проводить все мероприятия. Не закрывать глаза на явные нарушения, а заведомо о них говорить, находить механизмы решения вопросов и вместе все решать эти проблемы. Фыццаг кварталы республикӕйы рабӕрӕг кодтой 2000 адӕймаджы ӕнӕфӕллойадон бадзырдӕй чи кусы, ахӕмтӕ. Уыдонӕй 1050 сты амалхъом адӕм ӕмӕ хӕдбар кусджытӕ. Дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдар Платы Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсаууонмӕ куыстгӕнджыты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны хъуыддаджы хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы Дзӕуджыхъӕу, Дыгуры, Ӕрӕфы ӕмӕ Ӕрыдоны районтӕ. Уыцы архайд кӕнынц муниципалон къамистӕ. Весь комплекс вопросов, которые сегодня направлены для того, чтобы поддержать бизнес, у нас присутствует. И вот мне кажется, когда хорошее разъяснение и довольно-таки хорошие встречи с жителями нашей республики, которые хотят создать свое дело, то это будет хороший рычаг и подспорье. Они не будут бояться выходить из тени, они будут понимать, что выйдя из тени, они получают дополнительные меры поддержки, которые существуют у нас. И вот о них нужно больше говорить, проводить вот эти семинары, выезды в районы. Вот тогда будет результат. И муниципальные наши комиссии, они не просто должны там выявлять неформальную занятость, а все-таки работать и помогать. На этом мы все заточены с вами. Платы Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, паддзахадон ӕххуыс у ахъаз санкциты рӕстӕг уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Афтӕмӕй куыстдӕтджытӕ фӕстауӕрц кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕ бахӕссынц кусджытӕн мызд фидыны фондмӕ. Ныридӕгӕн уал уыцы нымӕц у фӕндзай милуан сомы. Зӕгъӕм, Ӕрӕфы хуыйӕн фабрикӕйы разамонӕг Таухъазахты Ирбег радзырдта, комитет сын цы 3 милуан сомы рахай кодта, уыдоны фӕрцы бахъахъхъӕдтой 42 куысты бынаты. Дзанайты Барис бафӕдзӕхста уӕлдай ӕргом рауагъдонтӕ куыст агурыны мадзӕлттӕм фылдӕр ӕргом аздахын. Цӕгат Ирыстоны рӕзы туристон къабаз ӕмӕ уырдӕм дӕр хауынц дӕсны специалисттӕ. У нас пять прорывных проектов в республике реализуется на 64 миллиарда рублей. Это практически 8 тысяч дополнительных мест будет создано в республике. Динамика реализации всех прорывных проектов есть. Уже много что создано. Также у нас готовятся инвестиционные паспорта, инвестиционные проекты на территории республики рассматриваются. Поэтому еще раз отмечу, рабочие места у нас будут, поэтому к ним нужно готовить соответствующие кадры. Куыстдӕттыны службӕ ахады фӕллойы базарады уавӕрыл. Нацпроект «Демография»-йы фӕлгӕты уымӕн рауӕлдай кодтой 34 милуан сомы чысыл цухӕй. Се руаджы куыстӕй фӕхауынӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыдонӕн дарддӕр дӕр исдзысты сӕ мызд кӕнӕ ацӕудзысты ахуыртӕ ног дӕсныйад райсынӕн. Субсидийы фӕдыл курдиӕттӕ исын райдайдзысты 27 февралӕй. Ныридӕгӕн куыстдӕттыны центртӕ ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыстой дыууын компаниимӕ. Карз хӕцгӕ низ парахат кӕнын ма бауадзын сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны арӕзт ӕрцыдысты ӕрвылазон практикон ахуыртӕ. Архайдтой дзы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ, тагъд ӕххуысы ӕмӕ дезинфекцион станцӕты кусджытӕ, стӕй гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центры специалисттӕ. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ сӕйраг нысан у республикӕмӕ хӕцгӕ низ ӕрбахӕссын ма руадзын. Уымӕй уӕлдай ма ахӕм мадзӕлтты руаджы ӕппӕт архайджытӕ дӕр уӕлдӕр кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинад. Бӕстондӕрӕй базонынц уавӕры тыххӕй афоныл фехъусын кӕнынӕн ӕмӕ рагацау профилактикон мадзӕлттӕ саразыны домӕнтӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ рынчындонмӕ баластой сывӕллоны цавӕрдӕр хӕцгӕ низимӕ. Дзуапдӕттӕг дохтыртӕн равдыстой, куыд хъӕуы сабимӕ архайын, уый. Ахӕм ахуыртӕ ма фӕнд кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады иннӕ куыстуӕтты дӕр саразын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сбӕрӕг кодтой Уӕлахизы бон. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта делегаци Курчатовы номыл институтӕй. Йӕ сӕргъы ахуыргӕнӕндоны президент Михаил Ковальчук, афтӕмӕй. Архайджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ чи ацыд, уыдоны номыл цыртдзӕвӕныл. Сырх ӕфсады рӕнхъыты сӕ 1942 азы ӕрлӕууыд 600 адӕймагӕй фылдӕр. Фашисттӕй хъахъхъӕдтой Варшавӕ, Бухарест, Прага, София, Будапешт ӕмӕ ӕндӕр европӕйаг горӕттӕ. Сӕрибардзинад хъахъхъӕнджыты нӕмттӕ фыст сты университеты кӕрты цыртдзӕвӕныл. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Азербайджаны делегаци. Сӕ балцы сӕйраг нысан Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты се мзӕххонтӕй Иры зӕххыл чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ ӕрымысын. Бабӕрӕг кодтой мемориал Братьям азербайджанцам ӕмӕ мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг нӕ республикӕйы тохты архайдтой Азербайджаны 40 000 цӕрӕджы. Сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг сыхаг бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕмӕ регионы разамынд дзырдтой дыууӕ адӕмы хатты хсӕн хӕлардзинад парахат кӕныныл. Фембӕлды кӕронбӕттӕны та арӕзт ӕрцыд концерт. Мы решили значит, углубить отношения в гуманитарном отношении. В частности, я как ученый взял на себя обязательство подготовить учебник для Государственного университета для магистров, изучающих азербайджанскую историю, культуру и язык. Я первый раз в Северной Осетии. Регион мне очень понравился. Регион с древней культурой, традициями. В соответствии с решением правительства Республики Северная Осетия Алания, и здесь, где аллея славы, будет устанавливаться общий памятник азербайджанцам, принявших участие в защите, в том числе Республики Северная Осетия Алания. Нӕ республикӕйы фарӕстӕм маймӕ баст мадзӕлттӕ дарддӕр цӕуынц. Василий Жуковскийы номыл парчы сарӕзтой Уӕлахизы бал. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон коллективтӕ зарыдысты ӕфсӕддон зарджытӕ. Гом арвы бын сын аргъ скодтой сӕ кадджын уазджытӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ ӕмӕ Ленинграды ӕрхъула хи цӕстӕй чи федта, уыдон. Куыд нӕ сын уыдаид ӕхсызгон, кӕстӕр фӕлтӕр сын сӕ уӕззау уаргъ кӕй ӕмбары ӕмӕ сын кад кӕй кӕны. Мадзалы уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр, дӕттӕм сын ныхасы бар. Зындгонд Катюша, Землянка, Смуглянка ацы зарджытӕ чи нӕ зоны, ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕй. Систы Уӕлахизы ӕвдисӕнтӕ. Дзӕуджыхъӕуы Жуковскийы парк цыма ивгъуыдмӕ абалц кодта, афтӕ рауад. Ӕрыгон кафджытӕ сӕхи цалдӕр къуыри цӕттӕ кодтой ацы Уӕлахизы балмӕ. Уӕлдай бӕстонӕй ӕвзӕрстой цыппорӕм азты костюмтӕ дӕр. Сӕ сӕйраг хӕс уыд, хӕсты рӕстӕг адӕммӕ цы нкъарӕнтӕ уыд, уыдон равдисын. Очень важно это развивать патриотизм, патриотизм у населения, у юного населения нашей страны. И это, безусловно, очень важно. Я считаю, что так, так нужно, такие мероприятия нужно почаще проводить. Мадзал архайджытӕ зӕрдиагӕй дзырдтой хӕстон цаутӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ хистӕрты хъӕбатырдзинады историимӕ зонгӕ кодтой уазджыты. Фӕлӕ уӕлдай цӕстӕнгас, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, здӕхт уыд ветерантӕ ӕмӕ Ленинграды ӕрхъулайы чи уыд, уыдонмӕ. Бӕрӕгбон дӕр сын сӕрмагондӕй сарӕзтой. Хӕсты зынтӕ уыдон сӕхиуыл банкъардтой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ истори зыгъуыммӕ фыссӕн ӕмӕ ивӕн нӕй. Самое главное, что общество наше в первую очередь всегда заботится о детях, потому что это наш завтрашний день, потому что это наш завтрашний, завтрашняя наша страна. Это то, чем мы гордимся, и что все от мала до велика всегда без исключения стараются этой стране быть полезными и, самое главное, ее сохранять. Нӕ республикӕйы Уӕлахизы бал ныр цӕуы дыккӕгӕм хатт. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы рӕзгӕ фӕлтӕр зонгӕ кӕны уыцы рӕстӕджы цаутӕ ӕмӕ уавӕримӕ, бамбарынц, ӕцӕг патриотизм цы у, уый. Сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайдтой балы, бирӕ цыдӕртӕ ма сӕ бафӕндыд скӕнын, разынд сӕм ног хъӕппӕристӕ. Уымӕ гӕсгӕ мадзал суыдзӕн ӕрвылазон. Абон сывӕллӕттӕ нӕ ветерантӕн ӕвдисдзысты номертӕ, кӕцыйы сӕн Уӕлахизы бонмӕ цы бӕрӕгбон нӕм и, Уӕлахизы бонмӕ лӕвӕрттӕ сын кӕндзысты. Ӕмӕ нӕ хистӕртӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдзӕни ӕмӕ ног фӕлтӕр кӕй нӕ рох кӕнынц уыцы бон, кӕй нӕ рох кӕнынц ветеранты, ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыдзӕни абон ацы сывӕллӕттӕ семӕ кӕй дзурдзысты, сӕхи кӕй ӕвдисдзысты, уый. Фарӕстӕм май у иумӕйаг бӕрӕгбон, ӕнгом кӕны алы фӕлтӕртӕ. Уӕлахизы бал дӕр уымӕн уыд ӕвдисӕн. Бӕлвырд дзы разынд хистӕрты ӕмӕ кӕстӕрты бастдзинад. Вальсы мелодиимӕ ӕмзонд ӕмӕ ӕмзӕрдӕйӕ дӕр уымӕн иумӕ кафыдысты. Биджелты Бертӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Юлианна Кантопаулос сыххӕст кодта йӕ бӕллиц, уыимӕ ма йын расайдта пайдайаг хъуыддагмӕ. Сылгоймаг бирӕ дӕсныйӕдты фӕлвӕрдта йӕхи, фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ дзы ницы фӕцыд. Ныртӕккӕ социалон контракты руаджы байгом кодта хъӕдырмӕг ӕмӕ згъӕрӕй конд дзауматӕ аразӕн куыстуат. Ӕнтыстджын у йӕ архайды ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уарзон куыст ссарын ӕмӕ дзы ӕнтыстджынӕй архайын у стыр амонд. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Юлиана Кантопаулос. Хъуыды дӕр ыл никуы акодта, искуы хъӕддӕсны суыдзӕн, ууыл. Ахуыр кодта ветеринарыл, йӕ бӕллиц уыд цӕрӕгойты дзӕбӕх кӕнын, фӕлӕ йӕ фӕнд нӕ сӕххӕст. Я с детства родителям говорила, что хочу быть айболитом. Лет с 6 решила. Вот. Я закончила школу экстерном, 10-11 класс, поступила в седьмое училище, то есть по среднеспециальному я еще повар-кондитер. Да, вот. А потом в 16 лет я поступила на первый курс ветеринарного факультета. Но, к сожалению, через год я заболела корью. Да, и из-за того, что я не прошла практику, была отчислена на заочное обучение. Юлиана дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ бацыд Петербургы паддзахадон университетмӕ. Каст фӕцис дизайны факультет. Уый фӕстӕ та къорд азы бакуыста алы къабӕзты, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйӕн адджын нӕ уыдысты. Радон хатт йӕ куысты бынат куы ныууагъта, уӕд йӕхи бамбарынмӕ ацыд Гуырдзыстонмӕ улӕфынмӕ. Бӕстӕйы сӕйраг горӕты тезгъо кӕнгӕйӕ бабӕрӕг кодта хъӕдырмӕгӕй конд дзауматы чысыл дукани. Йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты, ӕмӕ сфӕнд кодта сӕ саразын йӕхи куыстуаты. Приехала, сначала пыталась получить от государства помощь, ничего у меня не вышло. Разозлилась, взяла кредит большой, накупила себе оборудование и начала работать. Поднималась с нуля. Первый, конечно, где-то год вообще заказов не было, ну или были один, два, три. Но это позволило мне хорошо изучить станок, понять оборудование, материалы, все прочее, все. Кӕд ӕвзонг чызгмӕ фӕлтӕрддзинад нӕ уыд, уӕддӕр ӕй фӕндыд ногдзинӕдтӕ базонын. Хатгай-иу ын йӕ конд продукци ӕлхӕнгӕ дӕр ничи кодта, фӕлӕ-иу йӕ ныфс нӕ асаст, куыста ног эскизтыл. Уырныдта йӕ, ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн, уый. Уыцы рӕстӕг базыдта социалон контракты тыххӕй, балӕвӕрдта сӕрмагонд курдиат ӕмӕ райста 250 000 сомы. ЧПУ станок, который мне выделили, на который мне выделили деньги, способен гравировать 3D-модели. Если вам интересно, я могу показать сейчас. Вот модель. Это эстелевская модель, которая гравируется на ЧПУ-станке. Она позволяет создать объем. Это позволит сделать интереснее многие вещи, которые я делаю. Республикӕйы социалон контрактӕй арӕхдӕр пайда кӕнын райдыдтой цӕрджытӕн хорз ӕххуыс сты хи хъуыддаг байгом кӕнынӕн. Получившим государственную социальную помощь на основании социального контракта оказывается всевозможная поддержка и помощь. Граждан, которые заключили социальный контракт, мониторят на протяжении 2 лет и сопровождают от начала их бизнеса до уже получения каких-то доходов. В случае, если человек сталкивается с какими-то трудностями, которые не может решить самостоятельно, государство делает все возможное, чтобы помочь преодолеть эти трудности. Социалон контракттӕ хорз хъомыс сты амалхъомады райрӕзтӕн, фӕзыны ног куысты бынӕттӕ. Ӕххуысы фӕрӕзтӕй регионы спайда кодтой 400 амалхъом адӕймагӕй фылдӕр, ӕмӕ уый кӕронбӕттӕн бӕрӕггӕнӕн нӕу. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.